Malam itu, aku sudah berencana untuk melaksanakan sholat tahajud, di mana sholat 2 rakaat di waktu sepertiga malam. Suasana dingin dan sepi membuatku kepikiran pada temanku yang diganggu sesosok putih saat sholat tahajudnya. Allahu Akbar. Saat rakaat pertama, aku serasa biasa saja, tidak ada keanehan dan tidak ada godaan apapun. Namun, saat rakaat kedua, aku mulai merasa ada suatu hal yang mengganjal. Iya, ada suara aneh yang tiba-tiba muncul. Siapa yang bernyanyi langgam Jawa malam-malam begini? Perasaan tadi gak ada deh. Apa mungkin tetanggaku yang menghidupkan radio malam-malam? Kalau iya, siapa? Kurang kerjaan banget sih. Apa mungkin itu makhluk gaib yang gangguin saat aku? Jadi merinding deh. Kok aku jadi gak kusuk gitu sih? Udahlah, biarin. Tapi cuma tetangga aku yang hidupin radio. Hai teman-teman, kalau kalian suka video aku, like dan subscribe ya, biar aku semangat lagi buatnya. Matur nuwun.